Selâmü aleyküm, aziz cemaat! Bugün siznen til aqqında laf etecekmiz. Bilgeniñiz dayın, 21, 21 fevral künü Halqara ana tili künüdir. Halqara ana tili künüdir ve bizler içün de pek müim bir mevzudır. Onıñ, elbette ki, inceliklerini mütehassıs insanlar bilir ve men belesem, şu künü de marafon alıp barılır. Televideniyede er taraflama bu meseleler açıqlanır, aydınlatılır. Amma men diniy noqtai nazardan tilniñ emiyetini mında ayet ve hadisler çerçevesinde, ışığında bir parça izaat etmege tırışacağım. Buña keçmeden evel sizge qısqa bir statistika bermege isteyim. Keçken yıl da esasında vaazda bunı añlatqan edim, amma hatırlatmaqta fayda bar dep tüşünem. OONğa bağlı olğan UNESCO degen bir teşkilât bar ve tillerni qorçalama maqsadında eki biñci yılda bu teşkilât İnteraktivnıy karta yazıkov degen böyle bir proyektni meydanğa ketirdi ve dünyada olıp keçken tillerni beş kategoriyağa ayırıp, bütün tillerni bu kategoriyalarda inceledi, yani analiz etti. Bu kategoriyalar şunlardır, Vımerşiye yazıki, birinci kategoriya, ekinci kategoriya, Yazıki na grani isçeznoveniya, yani yoq olmağa yüz tutqan tiller, İsçezayuşiye yazıki, endi yoq olmağa yaqınlaşqan, ondan soñra neblagopoluçnıye, yani vaziyetleri böyle pek yahşı olmağan tiller ve beşincisi, beşincisi nestabilnıye yazıki ve altıncısı, altı gruppağa ayıralar, blagopoluçnıye yazıki. Bu dannıylerge esaslanıp, Krasnaya kniga yazıkov degen bir kitap meydanğa ketirile. Bunı siz, bu malümatlarnı, elbette ki, internetten özüñiz tapıp oquya bilesiñiz, amma men, meselâ, bir dane misal ketirecem. Bu yoq olğan tiller meselesinde, meselâ, fergansko-qıpçaqskiy yazık, yani türkiy tillerden misal ketirem. Ondan soñ Ubıhskiy yazık, meselâ, 92-nci yılda eñ soñ bu tilde laf etken kişiniñ vefat etmesinen bu til endi ölü sayılıp başladı. Üçünci kategoriyağa kirgen tillerge emen keçecem. Şu şekilde yazıla, Nositeley bolşe, ot dvuh do soten ili desâtkov tısyaç. No sredi detey nositeley praktiçeski net, dep qayd etile izaatta. Baqıñız, isçezayuşiye, vımirayuşiye yazıki, bunlar iz detey praktiçeski nositeley olmağan halqlar. Bu, mencesine, müim bir mesele. Yani bir tilniñ öle yatamı, yoqsa vaziyeti sağlammı degen meselege qıymet kesmek içün ilim adamları yaş nesilniñ bu tilde laf etkenini ya da laf etmegenini esas ala. Kriteriy bu. Soñ Qırımğa kelecek olsaq, Qırımğa kelecek olsaq, mında yoq olma telükesi, yani vımirayuşiye yazıki cedveline kirgen eki dane ya da üç tane tilni UNESCO teşkilâtı bu atlasta qayd ete. Bu. Qırımçaqlarıñ tili, urumlarnıñ tili ve noğayskiy dialekt dep aytalar. Yani bir qısım qırımtatarlarnıñ laf etken bu noğay şivesi bizim. Daa doğrusı, belkim şive olaraq degil de, noğay, Qırımda laf etilgen noğay tilini esas aladırlar, dep tüşünem. Umumen, dünyada altı biñden ziyade til bar ve bunlardan pod ugrozой isçeznoveniya dep aytqanları 2473 tane til bar bütün dünya boyunca. Biz qırımtatarlarğa kelecek olsaq, bizde Qırımda on beş tane milliy mektep bar ve bu milliy mekteplerde bu mayıs ayı 2015-nci yıl yılğa kelgende berilgen statistika şu şekilde, Demek ki, 5000 bala oquy milliy mekteplerde. Umumen 185 biñ bala bar Qırımda mektepte oquğan. Demek ki, biz mında başqa mekteplerde de qırımtatar sınıflarında oquğan balalarnı qoşsaq, olar da 1800, 2000-ge yaqın. Bu aman-aman qırımtatar tilini şu ya da bu şekilde mekteplerde qırımtatar tilinde tasil bergen mekteplerde ve qırımtatar sınıflarında oquğan balalar bir 7000 civarında olıp çıqa. Bu, elbette ki, primernaya statistika, men mütehassıs degilim. Ve umumen qırımtatar halqında 45 biñge yaqın mektepte oquğan bala olğanını tüşünsek, bu 20% yapar, aman-aman 20% yapar. Demek ki, bizim balalardan, mektep balalarından tek 20 fayızı qırımtatarca mektepte oquy. Bu, elbette ki, ana-babalarnıñ, bita-qarbabalarnıñ diqqatına ve bu saada çalışqan mütehassıs, til saasında çalışqan mütehassıslarnıñ diqqatına. Endi diniy noqta-i nazardan bu meselege kelecek olsaq, şunı ayta bilemiz, Allahu Teala insanlarnı farqlı yaratqan. Tenleriniñ tüsü farqlıdır. Tilleri farqlıdır, medeniyetleri, urf-adetleri farqlıdır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde bunı ayet-i kerimede şu şekilde ayta, Ya eyyühen-nasu, estaizu billah, Ya eyyühen-nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa, Ey, insanlar! Biz sizlerni erkek ve qadından yarattıq, meydanğa ketirdik. Ve cealnakum şuuben ve qabaile litaarafu, Ve sizlerni qabileler ve halqlar alına ketirdik. Litaarafu, bir-biriñiznen tanışmañız içün, dep buyura. İnne ekramekum indallahi etqakum, Siziñ eñ şerefliñiz, eñ yahşı olğanıñız Allah qatında, bu etqakum, Allahu Taalânıñ emirlerine qarşı kelmege eñ çoq saqınğan Saqınğanıñızdır. Yani kim eñ çoq saqınsa Allahu Taalânıñ emirlerine qarşı kelmege, biz buña taqva dep aytamız. Kim daa çoq taqvalı olsa, Allahtan daa ziyade qorqsa, qısqası, o eñ şerefliñizdir, Allahnıñ közünde eñ qıymetliñizdir, dep buyurıla. İnnallâhe alîmun habîr. Allahu Taalâ bunı er şeyni bilgeni ve er şeyni ikmet ile yaratqanı içün yapqandır, dep aytıla. Yani insanlarnıñ böyle qabile-qabile ve halq-halq ayırğanı meselesi. Demek ki, bu Allahu Taalânıñ yaratması böyledir. İnsanlar farqlı-farqlıdır. Demek ki, mında İnsaniyetlik içün bir zenginlik, baylıq ve şırnıqlıq bardır. Bütün insanlar, bütün halqlar, qavimler tek tip olğan olsa, bekim dünyada yaşamaq o qadar zevqlı olmaz edi. Men er vaqıt şu misalni ketirem, er kes çüberek aşasa, ya da er kes mantı aşasa, er kes tek bir tilde laf etse. Er kesniñ örf-adeti bir olsa, elbette ki, qayda barsañız, aynı şu adet, şu yemekler, şu til. Allahu Teala insanlarnı farqlı yaratqanı dayın, milletlerge de farqlı hususiyetler bahşış etip, bu dünyanı tıpqı farqlı çiçeklerden meydanğa ketirgen bir bağça alına ketirgendir. Nasıl tek gül olsa edi, belkim o qadar zevkli olmaz edi, amma er bir çiçekniñ özüniñ tüsü, özüniñ güzelligi, özüniñ qoqusı bar. Ana, bu şekilde de milletler farqlı olaraq bu dünyamıznı yaraştıra. Ve Allahu Teala bunı tasdıqlay, şu Quran-ı Kerimde oquğan ayette, Men öyle yaptım, dep buyura ve mında bir ikmet olğanını bizge añlata, ikmeti de şudur, men bellesem, ve bizim diqqatımıznı bir hususqa çeke, o mencesine pek müim, dey ki, Men bularnı litaarafu, tanışmañız içün yaptım. Baqıñız, şovinistlik yapmañız içün degil. Men şu milletke mensubım, onıñ içün men başqalarından üstünim dep, bir-biriñizge üstünlik körsetmeñiz içün, bir-biriñizni ezmeñiz içün degil. Ya ne yapmañız içün? Tanışmañız içün böyle yaptım. Yani, medeniy alış-veriş. Bütün bu farqlılıqlar arasında til eñ müim yerni ala. Çünki til bu tek insanlarnıñ ya da bir gruppa insannıñ, halq olsun, qabile olsun, bir-biri arasında munasebet vastası degildir. Tek munasebet vastası degildir. Til aynı vaqıtta bütün o halqnıñ medeniyetini, urf-adetini, inançlarını, diniy qıymetlerini de böyle saqlağan ve bir-birine, demek ki, añlatmağa ya da miras olaraq qaldırmağa yarağan bir instituttır. Onıñ içinde er şey bardır. Bir milletniñ medeniyeti anda kodlanğan bir şeydir bu til. Bu tek informatsiya alıp bergen bir şey degildir. Yani bir insan, bir insanğa siz bir tilni ögretseñiz, o tilniñ medeniyeti de o insannıñ içine siñgen ola, diqqat etiñiz, meselâ. Demek ki, bu tek malümat alış-verişi içün degil. Men tükânğa kittim, ya da men maşna aydayım, ya da men anda çalışam, ya da men, bilmem, 20 yaşındam, bu tek malümat alış-verişi degil. Til daa teren ve insannıñ em aqlına, em yüregine daa ziyade, tasavvur etkenimizden belkim daa ziyade tesir etken böyle bir barlıqtır. Onıñ içün degenler ki, bir halqnı yoq etmege isteseñ, tilini yoq eteceksiñ. O halq millet olaraq ondan soñra ayaqqa köterilmesi pek qıyın. Çünki o milliy degerlerni, milliy qıymetlerni de coyayatır. Çünki episi tıpqı nasıl ki insannıñ nasıl sıfatta olacağı, meselâ, közleriniñ rengi nasıl olacağı, boyu nasıl olacağı ve ilâhre, nasıl onıñ DNK-sında zakodirovanıy olsa, bir milletniñ de bütün hususiyetleri bu tilde zakodirovanıy şekildedir. Onıñ içün tilge emiyet bermek kerek. Ne içün? Allahu Taalânıñ yaratqan ve bahşış etken bu hususiyetlerni muafaza etip qalmaq içün. Eger Allahu Teala bu şekilde yaratqan olsa, demek ki, onıñ bir ikmeti bar. Ondan ğayrı, eger Allahu Teala bir er bir halqqa ya da milletke bir til bahşış etken olsa, o oña emanettir. Emanet ne demek? Sizge bir qardaşıñız ya da bir de bir insan kelip bir şeyni bere. Dey ki, Asan, bunı qorçala, men, meselâ, bir yaqqa kitem, bir aftadan qaytacam, senden onı alırım, dey. Bu emanet deymiz biz buña. Saqlamaq içün saña bir şey qaldırdı bir insan. Siz onı saqlap qalmasañız, qorçalamasañız, Ya da bir zarar ketirseñiz, siz emanetke hıyanetlik yapqan olasız. Ana işte Allahu Taalânıñ bizge bergen şeyleri de bizge emanettir, Yaratıcıdan emanettir. Bedenimiz emanettir. Savlığımız emanettir. Dinimiz emanettir, Quran-ı Kerim emanettir. Tilimiz de emanettir. Tıpqı bunlar olğanıday. Demek ki, saqlap qalmaq Allahu Taalânıñ bahşışına bir ürmettir ve bizim vazifemizdir. Quran-ı Kerimde bir başqa ayette, meselâ, Rum suresi 22-nci ayetinde şu şekilde aytıla, Ve min ayâtihi halqus-semavâti vel-ard, Allahu Taalânıñ ayetlerinden, ayet degeni bu tek Quran-ı Kerimde olğan ayetler degil, ayet, Allahu Taalânıñ küçüne, ikmetine işaret etken er şey, iz, alâmet demek, znak. Ve min ayâtihi, demek ki, Allahu Taalânıñ alâmetlerinden, barlığınıñ, küçüniñ, ikmetiniñ, ilminiñ alâmetlerinden, Bu yerni ve köklerni yaratması. Ebet, baqamız yerge, köklerge, Allahu Taalânıñ barlığını, küçüni biz ondan añlaymız ve şükür etemiz ve secdege qapanamız. Ondan da ğayrı, vehtilâfu elsinetikum, siziñ tilleriñizniñ farqlı olması da Allahu Taalânıñ barlığınıñ alâmetidir, dey Allahu Taalâ. Ve elvanikum, ve tenleriñizniñ tüsüniñ de farqlı olması, bu alâmetlerden bir danesi. İnne fî zâlike le âyâtin lil âlimîn. Soñunda pek meraqlı bir ibare bar. Bütün bunlarda alim kişiler içün ibretler bardır, dey Allahu Teala. Baqıñız, alim kişiler içün ibretler bar. Demek ki, yer ve kökniñ yaratılmasınıñ yanında tenlerniñ tüsleriniñ farqlı olması ve tillerniñ farqlı olğanını da saya, Demek ki, yer-kökniñ yaratılması qadar eñ azından müim ve Allahnıñ barlığına işaret etken şeydir til. Bu bir. Ekincide, bunı añlağan insanlarğa, bunıñ ikmetini añlağan insanlarğa aqıllı, alim kişilerdir, dey Allahu Teala. Aqıllı kişiler bunı añlar. Yani men tilniñ emiyeti ceetinden sizge bunı oquyım, bu ayetlerni. Demek ki, bu şekilde Allahu Teala çoqluqta bir birlikni ketire, çünki insanlar arasında bir olmaq kerek olğan şey nedir? Tek Yaratıcığa iman ve tek Yaratıcığa ibadettir. Bu bir. İnsannıñ teniniñ tüsü ne olsa olsun, tili ne olsa olsun, Milleti ne olsa olsun, insan bir tek Allahu Taalâğa iman etmek kerek ve tek Oña ibadet etmek kerek. Ebet, bu birleştirici husus, amma er bir milletniñ öz hususiyetini Allahu Taalâ belli bir ikmetlerge tayandırıp yaratqandır ve onı muafaza etmek de emanetke saip çıqmaq dep ayttıq ve Bir çoqluqlarda çoqluqnıñ ayrılıqqa alıp barmaycaq bir şekilde muafaza etmek ve imanda birlikni qorçalamaqtır. Mında Allahu Teala bu şekilde bir muvazene de qura, muvazene, yani balans, balansnı qura. Köresiz, er şey farqlı, insanlar bir-birine oşamaz. Ondan soñ, tabiatta ayvanlar bile bir-birine oşamaz. Meselâ, qoyları olğan bilir. Meselâ, yuz dane qoyuñ olsa, er qoynıñ ayrı-ayrı bir beti bardır, eger öyle demege olsa. E, Allahu Teala er şeyni farqlı yaratqandır. Tereklerni bile farqlı yaratqandır. Yapraçıqları bile farqlıdır. Yani, bu Allahu Tealânıñ qudretine işarettir, qudretine. İşte, insanlarnı, altı milliard insan olsa, episi farqlı, episi farqlı. İşte, milletler de, milletler de farqlı. Allahu Taalânıñ sünneti, adeti öyledir, yaratma adeti öyledir. Demek ki, bunı bir zenginlik, bunı bir güzellik olaraq bilmek kerek ve iç bir vaqıt bu ayrılıq ya da bir milletniñ başqa bir milletke üstünlik sebebi olaraq körmemek kerek. Bir İbraim suresinde meraqlı bir ayet daa bar, onı da sizge oquycam, inşallah. Şu şekilde buyurıla, Estağfirullah. Ve ma erselna min rasulin illa bilisani kavmihi liyubeyyine lehum fe yudillullahu men yeşâ'u ve yehdi men yeşâ ve huvel azizul hakim. Ve ma erselna, Allahu Teala yollamadı, cibermedi, min rasulin, bir peyğamber, illâ, ancaq. Bilisani qavmihi, öz qavminiñ, halqnıñ tilini. Demek, bu şu şekilde tercüme etile, Şübesiz, yani muaqqaq, Allahu Teala er bir peyğamberni öz halqın tilinen laf etken şekilde yolladı. Liyubeyyine lehum, olarğa açıqlamaq içün aqiqatnı. Ayetniñ de devamı şu şekilde, Feyudillullahu men yeşau, Allahu Teala istegenini doğru yoldan saptırır, doğru yoldan urar, ve yehdi men yeşa, istegenini de doğru yolğa qoyar. O huvel azizul hakim, çünki Allahu Teala er şeyge küçü yetken ve ikmet saibidir. İkmet mudrost demek. Ne yapqanını bilir ve yapqan şeylerinde mutlaqa bir mana bardır, boşu-boşuna yapmaz. Amma bizde bu ayette bizni alâqadar etken şey şudır, er bir peyğamber öz qavmine Allahu Taalânıñ emrinen ana tilinde hitap etkendir, obraşatsa etkendir, dinni ana tilinde añlatqandır. Allahu Taalâ onı bu şekilde emir etkendir. Demek ki, ana tilinde laf etmek, bu, bundan çıqacaq olsaq areketle, eñ azından peyğamberlerniñ sünnetidir demege mülkün. Sünnet demek, peyğamberlerniñ yolu, al ve areketi. Bütün peyğamberler öz ana tillerinde, öz milletlerine aqiqatnı, Allahnıñ barlığını, birligini, dinni añlatqandır ve umumen laf etkendir. Bu müim bir husustır, çünki bir ana tilinde laf etilgende bir insanğa sıcaq kele, yaqın kele. Çünki o til ana sütünen o insannıñ içine siñgen. Men şimdi sizge, bilmem, Peyğamberni, Allahu Taalânıñ barlığını ve ilâhre rusça añlatacaq olsam, sizge bir parça ecnebiy, bir acayip kelir. E, men özüm de añlatıp olamayım onı, ya, rusça zorlanam. Meselâ, amma qırımtatarca aytqanıñda, belkim pek öyle vitiyevato deyip, böyle belkim aytıp olamaydırsiñ pek ilmiy, amma insannıñ yüregine yaqın, sıcaq kele, tamam mı? Ve sen onıñ añlayacağı tilde laf etesiñ. Añlayacağı til degende, bu tek aqılnıñ añlağan til degil, bu yürekniñ añlağanı tildir, tamam mı? Onıñ içün Selâm aleyküm, kel qardaşım degende, bu qardaşım sözü, dostum sözü, bu bir drug sözüne oşamaz, o daa sıcaqtır, daa o insannıñ içine qadar siñer. Bu müim bir şey, men belesem, endi bu psihologiyadır, amma Allahu Teala öz peyğamberlerine bu şekilde emir buyurıp, o şekilde insanlarğa dinni añlattırtqandır. Men şunı demege isteyim. Bazı vaqıt, bazı vaqıt, bazı qardaşlarımızdan, işte, ana tilde laf etmekni Allahu Teala bizlerge emir etmedi ya da farz qılınmadı degen sözler işitme mümkün. Ve yahut da daa başqa sözler, bunlar ana tilge kerek olğan emiyetniñ berilmegenini körsetken bazı ifadeler işitmege mümkün. Bu öyle degildir. Bu öyle degildir. Biz bu ayetlerden de bunı köremiz esasında ve bir halqın barlığından biz söz etemiz, bir musulman ümmetiniñ barlığından degil. Çünki esasında dinni Allahu Teala qorçalar, qorçalaycaqtır, çünki söz bere. Quran-ı Kerimde ayet-i kerime bar, Allahu Teala dey ki, Nahnu nezzelna zikra, biz zikirni endirdik, yani zikir Quran-ı Kerim. Zikir, bu em söz demek, em nasiat demek, mında Quran-ı Kerim manasında kele. Biz Quran-ı Kerimni endirdik, çünki endirilgen başqa şey yoq. Nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun, ve biz ornı, onı qorçalarmız, dey Allahu Teala. Onıñ içün İslam alimleri dey ki, kim ne yapsa yapsın, ne qadar İslam duşmanları Quran-ı Kerimni tahrif etmege, yani bozmağa tırışsalar da, bozıp olamaycaqlar. Meselâ, bundan evvelki kitaplarğa eger nazar taşlasaq, olar öyle degildir. E, anda insanlar özünden sözler, cümleler qoşqandırlar. Amma Quran-ı Kerimde bir arıfçik, bir noqta bile deñişmegendir. Nasıl Allahu Teala tarafından peyğamberge kelgen olsa, bu şekilde 1500 yıldan berli muafaza etilip kelgendir. Elbet, siz deye bilirsiñiz ki, anda Peyğamber Efendimiz tedbir aldı, meselâ, onı yazdı, ezberlettirdi, ondan soñ on biñlerce musulman er bir nesilde. Afızlar yetiştirdi, demek ki, o nasıl bozulsın ve ilâhre. Ebet, amma bu, Allahu Taalânıñ öz dinini ve dinniñ temeli olğan Quran-ı Kerimni qorçalama usulıdır bu şekilde. İstese edi, meselâ, başqa din mensuplarına da, meselâ, hristianlarğa da Bibliyanı ezberlettirirdi. Amma olğalarda öyle adet yoq. Yani Allahu Teala bizim elimiznen öz dinini qorçalay. Yani, amma qorçalay, demek istegenim, ve o yoq olmaycaq. Yani dünyada hiç bir insan, meselâ, saip çıqmasa bile, Allahu Teala Quran-ı Kerimni bozdırtmaycaq hiç kimsege, Quran-ı Kerimde söz berildi. Ve 1500 yıllıq tarihte bunı körsete. Amma bir milliy hususiyetler öyle degil. Bunı demege isteyim. Milliy hususiyetler öyle degil. Til bunlardan birisi, örf-adetlerimiz ve ilâhre. Siz olarnı qorçalamasañız, kimse qorçalamaycaq. Tamam? Çünki onıñ taşıyıcısı sizsiñiz, o milliy hususiyet. O bir dünya dini degildir. Onıñ içün bizim üstümizge tüşken mesüliyetni biz epimiz is etmek kerekmiz. Men o ceetten bunı añlatam. Biz er ne qadar tilni ögrenmek kerek, tilni qorçalamaq kerek, laf etmek kerek ve ilâhre dep aytsaq da, bu laflardan ibarettir. Men bellesem, eksiktir. Ne qadar aytılsa, aytılsa, kene de insanlar añlamasa ne içün bunı qorçalamaq kerek olğanlarını, Ve añlamaqtan daa ziyade bunı issetmese, bunıñ kerekli olğanını issetmese, o bunı yapmaycaqtır. Ve bu er bir milletniñ, millet içün keçerlidir. Meselâ, mında şimdi camide bekim farqlı milletten insanlar bardır. Men qırımtatar tili aqqında aytam, amma esasında er kes içün keçerlidir. Bekim Ağızka türklerinden olğan qardaşlarımız bardır, Çeçenistandan qardaşlarımız bardır, Azerbaycandan, Dağıstandan, başqa er ne millet mensupları bar ise, şu qırımtatar tili içün ve onıñ emiyeti içün aytqan şeylerim başqa millet mensubı olğan qardaşlarımız içün de keçerlidir, olar da öz tillerine o şekilde saip çıqmaq, qorçalamaq ve emanet bilmek kerekler. Yani bir ayırım yapmayıq. Şunı demege isteyim, laf etiñiz, etiñiz, qorçalañız demek azdır. Bir insan bir tilni sevmek kerek. Yani vatanperver, milletperver olmaq kerek bir insan. Sevgi mında olmaq kerek. Men bir şeyni sevsem, men onı qorçalarım ve yoq olmasına musaade etmem, izin bermem. Siz bir insannı sevseñiz, Onıñ ne vaziyette olğanına lâqayt qalıp olamazsıñız. Diqqat etiñiz! Bir sevseñiz, bir qomşuñıznı sevseñiz, bir dostuñıznı sevseñiz, er daim kelirsiñiz. Qardaşım, nasılsıñ, yahşısıñmı, al-hatırnı sorarsıñız, qıyın olsa, yardım etersiñiz oña, ihtiyacı olsa, qarşılamağa tırışırsıñız. Eviñizde sevgen bir eşya, bir şeyiñiz olsa, bir kitapnı begenesiz, o kitapnı balaçıqlarğa bermezsiñiz, o, Berseñ, olar onı cırtarlar ve ilâhre, ve ilâhre. O sevgen, qıymetli sayğanıñız bir şey olsa, siz onı qorçalarsıñız. Ana, işte, sevmek meselesi bar mında. Demek ki, biz de milletimizni sevecekmiz. Ondan soñ tilni qorçalay bilemiz ancaq. Demek ki, tilni qorçalamaq içün başta bir milletke sevgi, Vatanğa sevgi duyğularını aşlamaq kerek. Bu duyğu bizni qorçalamağa itecektir. Çünki insanlarnı areketke itegen er şey duyğudır. İnsan açuvlanır, barır, qavğa eter. İnsan öpkelenir, bilmem, balır, barır, başqasınen dögüşir. Ya da insan birisini sever, bahşış berir. Birisini qardaşım dep qabul eter, al-hatırnı barıp sorar. Birisige meramet eter, yardım eter. Hasta olğanğa acır, ziyaret eter. Baqıñız, er bir areketniñ tübünde duyğu bardır. Duyğular. Demek ki, biz duyğularnen areket etemiz. Biz, yüregimizde iman bar, camige toplandıq, namaz qılacaqmız. İmandır. Allahnıñ barlığını bilmek insannı musulman yapmaz. İman etmek insannı musulman yapar. Nice-nice alimler, professorlar bardır, bilir, amma o bilginiñ oña faydası yoq. Onıñ içün, dedim, bilmekten ziyade is etmek kerek. Tilniñ emiyetini bilirsiñiz, amma eger vatanperverlik, milletperverlik duyğuları aşlanmağan olsa, tilni muafaza etmek pek qıyın olur degen tüşüncedem. Onıñ içün balaçıqlarımıznıñ terbiyesi noqtaiy ceetinden olarğa aşlanmaq kerek olğan duyğular ve diqqat etmemiz kerek olğan şeylerge bir işaret etmege tırışam. Sayğılı cemaat, müim bir meseleni aytıp keçamadan bitirip olamaycam vaazıma. Soñ olaraq şunı aytmağa isteyim, tilni muafaza etme meselesi, bu bir teşkilâtnıñ ya da bir institutnıñ, ya da universitetniñ meselesi degil. Bu milliy bir meseledir. Milliy bir mesele. Onıñ içün maarifçige olsun, diniy idarege olsun, universitetimizge olsun bu meseleni qaldırmañız, bu mesele qalıp olamaz. Bu er bir qırımtatarınıñ mesüliyetidir ve vazifesidir. Nasıl ki medreselerimizni, camilerimizni, eski abidelerimizni saqlap qalmaq ve kelecek nesillerge qaldırmaq vazifemiz ise, tilde tıpqı böyle saqlap qalmaq ve kelecek nesillerge qaldırmaq kerek olğanımız qıymetli bir şeydir. Allahu Teala bizlerge yardımcı olsun bütün hayırlı işlerimizde. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed.